Sydämlikud tervitused, armsad valgusolendid, ja tere tulemast Valguse kanalile. Minä olen Kaija-Liisa Rein. Mul on teile hea uudis. On valmis saanud üks väga põnev seminar, mille pealkiri on Matrix, tehisintellekt ja simulatsioon. See on seminar, mis on mõnes mõttes kosmilise sõja järg. Ta ei ole otseselt järg, aga see laiendab seda infot ja seda teadmist, mis läbi selle kosmilise sõja tuli, selle seminari tuli teile ja meile kõigile. Ja soovitav on, kui sa vaatad seda seminari, siis et sa vaataks ära kindlasti ka kosmilise sõja enne. Kosmilise sõda ja kosmilise sõja järg, sellepärast, et see aitab sul mõista seda uut seminari. Ma võin sulle öelda, et see on väga huvitav, väga põnev informatsioon, mis selles seminaris on. Ja ma ei oskagi muud siia enam lisada, kui sa pead seda seminari ise vaatama, et selles veenduda. Mina ise selle infoga seoses ma võin öelda ainult seda, et minul on olnud see teadmine ja tunne väga pikalt juba, et me elame simulatsioonis. Aga kuidas sellest täpsemalt juba seminaril? Kohtumiseni ja näeme taas Valguse kanalil. Ja sellele seminarile saab juba siis ennast registreerida kodulehel www.kaialiisa.com/internetiseminarid. Nii et registreeri sealt ja seal kirjelduses on ka kirjas täpselt, millal seminarile ligipääsu saab. Nii et kohtumiseni!